video. Hoy vamos a aprender cómo hacer una fogata. Que me dijeron, yo les dije que si quería que subiera este video, me dijeron, a ver, no sé cómo hacer una fogata y lo voy a subir. Pues espero que les guste. Los materiales que vamos a ocupar son 4 bloques de tierra, un pistón normal, un bloque de piedra rojiza, soporte para armaduras, un cubo de lava, un cubo de agua, una cama, que era verdad, una cama y 4 adoquines y 4 bloques de slime. Bueno, vamos a empezar con esto. Nada más dejo que destruyo esto, porque luego no me va a dejar hacer lo otro. A ver, esperen, rápido, ya. No lo hacemos. Aquí lo vamos a hacer. Lo que van a hacer es quitar un bloque aquí, aquí. Aquí van a ser 3, 1, 2, 3. Así van a ser. Le quitan que sea una altura de 2 bloques, así 1, 2. Así no vayan a quitarle más. Solamente de 2 bloques sea 1, 2. Esto lo dejan. Y ahí solo le van a quitar 1. Así tiene que quedar. Espero que sí sepan cómo. Después de eso, ponemos la cama y vamos a poner los 4 adoquines. 1, 2, 3, 4. Y luego vamos a dejar este orificio pequeño. Aquí vamos a llenar de agua. Acuérdense que falta este pedazo, ¿no? Aquí también está relleno de agua. Aquí sí. Después tapamos. ¡No! Bueno, perdón. Lo volvemos a poner. Y después ponemos 2 bloques. Aquí tapan eso. Después ponen aquí otro bloquecito de agua. Después ponen 2 así. Y ahí ya ponen su soporte para armaduras. Pueden poner armaduras que quieran, hasta donde tenga límite también pueden. Yo voy a poner, no sé si está al límite. Si al límite sí es necesario que no me quede. Espero que me quede. Que me quede, por favor. Ahí acabo de poner aquí uno por error. De nuevo seguimos para acá. Son diferentes direcciones, acuérdense. Así tiene que quedar. ¿Sí ven cómo está formado todos los soportes de armaduras? Así. Después quitan estos bloquecitos que les dije. Después quitan ese bloque de agua. Lo tapan. Tienen que empezar a rebotar estos soportes armaduras. Y si se acuerdan que les dije que aquí también tenía agua, solo acá, pues ese lo ponen aquí para que pare la corriente. Van a dejar de rebotar. Después quitan este adoquín rápido y luego ponen la lava. Así. Y tienen que esto prenderse. Después quitan estos 2 adoquines sobrantes, menos si no choca el agua con el lava y se arruina. Después ponen una altura así. Esto ya sería el final. Ya casi. Ponen así que tape eso. Los bloques de slime. Los 4 bloques de slime. Solo un pistón. Aquí me van a decir que ¿por qué pones 2? Pero es para que ponga así, ¿sí me entiendes? Luego ponen su bloquecito así. Es muy fácil, ¿no? Lo vuelven a poner su pistón y ya. Lo destruyen el slime. Cuidado de aquí no destruir nada. Y voilà. Así quedó nuestra linda fogata. Nuestra linda fogata. Nuestra linda fogata. Espero que les haya gustado. Pónganme like, por favor. Ayúdenme con los videos, soy nuevo. Y hasta la próxima. Adiós. Like, por favor. Like. Sí. Bueno, adiós. Like, por favor.